Tîya rê vanê Zor Bekira. Nê pirjinê şima xalam kotî ra erînenê? Kotî ra gênê? Asqar a. Aşqî? Virazenê ewna? Nê la, nika şo nika nêvirazenê. Nika nêvirazenê? O mi ra qisey anceno. Ew raşt vano, mi rê lazim ê ya, mi dukanê pirjin wa kerdo da. He? Ba pirjina qizmanu dana mi berî vilên çikirî. Dukana. Çira? Şena mi rê juwer virazî, ez paranê ci bizî. He? Mi rê juwer virazî, tamam, dukan se bîya. Tamam. Bîya ama xalde gul gezî se bîya. Ala vardo. Aha. Hêganê merhaba şima rê. Se kenê, weş ê şima? Rehet ê? Rehet ê şima? Hı? Çiqas rehet ê? Bol rehet ê, tayê rehet ê? Hı? Ê. Bol rehet ê. Bol rehet ê. Namê to çi yo? Murat. Murat o, maşallah. To? Deniz. Deniz. Mo ecey? Eme Özgür. Çiçî? Özgür. Özgür? To şeker wardo ê dilayên kewtê yoksa şeş serre diye kewtê? Ha? Ti sunet kardê? Nêkardê? Raşt a? Ti sunet bibê? Ha? Ti nêtersenê yanî? Mi bo mi ra ya bitewo ya? Ha? Tamam. Ê, namê to çi yo hêgana mi? Rabia. Rabia, maşallah. Ê to? Berfîn. Berfîn. Ê to? Sema. Sema. Ê to ya? Estey. Çiçî? Estey. Ester. Ester? Ester. Maşallah, namê weş o. Ê to? Zelîş. Zelîş. Ebe ê to? Mesut. Mesut, Mesut, tamam. Peki bo mi ra. Şima haldê xo ra memnun ê? Nê. Çira? Î kardî danê şima? Ana dana to ro? Nê. Baba? Nê. Mo kam dano to ro? Kes nêdano. Birayê to ro nêdanê? Nê. Birayê to estê? Nê. Çinî? Estê? Mo kes hindayê xasek bo, taybî ki kes to ro nêdan. Yanî birayê kesî ro nêdanê. Ti çira hindayê bîya xaseke? Çira? Na dewrê sawanê? Bayrak. Tirkî, nê Zazakî sawanê na dewrê? Sayrak, sayrak. Sayrak vanê? He. Ha. Şima zanê kalikê şima kotî ra amê? Kam dewre amê? Ha? Nê. Birût ra nêamê şima? He. Sawano? Va birûto zey barûto. Akraga qina kerga. Raşt a? He. Kam vano? A deyre winî esta? He. Tamam. Girdê ma vanê. Kam vano? Girdê ma vanê. Winî vanê? He. He. Şima keye Zazakî qisey kenê, Tirkî? Zaza. Zaza qisey kenê. Şima çiçî yê? Zaza yê, Kirdasî yê? Zaza. Çiçî yê? Fina vajê. Zaza. Pêro pêfika vajê. Zaza. Ma Zaza yê, tabî ya Zaza yê. Vaj ki ma Zaza yê, ma Zaza yê, di bizê jew golik kera mîyan zîya yê. Raşt a? Tamam. Way birayê min ê delalî, ewro ma yê dewa Sayerek de, ena mehla dewa Sayerek, nê Birût ra amê, 1976 de. O ara diyor. Ha, oca ra amê tîya. Ecemê, çi? vajim ki Çemê Ecem, nê embazo destar o, xwu rê xebitîyenê, atiya jî mehla viraşta, dewar kenê we. Ma pîya sohbet bikim. Bira Mustafa, şima zanê ki şima kotî ra amê etiya? Kokê ma, pîyê ma, dapîra ma vatê Dêrsim ra amê. He. Ma amê uca ra, yanî tabî ê pîlê ma şîyê Dêsman de Soregi. He he. Uca ra şîyê Kelexan. He he. Uca ra tay merdimê ma uca de mendê. He he. Pîyê kaliktê ma ê amê tiya Tirspî. He he, amê, he. Mezra, tewaj ke, Birût, dewa Birûtî, esas dewa Birûtî verîn uca bîya. He he, Tirspî, he. Nameyê ci Tirspî yo. He. Uca ra şîyê Birûte. He he. Peki to wa no Yılmaz Güney, çiya mardimîna şima pîya esta yanî? Yanî ê verîna vatê, ê jî Dêrsim ra ze ma kotî ra resene pê ma nêzanê, ê pêro ma pîya amê uca. Da dezayê kalkanê ma vê kay ma uca da bo. Tabî, tabî, tabî. Nêzame. Ti jî tenê ma nê ya Yılmaz Güney? Ê jî uca ra. Gerçi çimî zinê şibetî danê ya. He he. Şîyê Dêsma, Dêrsim ra amê Dêsma, Dêsma ra Kelexan, Kelexan ra jî amê îtya. He he. Çehar birayî yê. He he. Pîyê kaliktê ma yanî dedê ci. He. Amê Tirspî, uca ra Birûte. He he. A Birût ra jî ma amê Sayreke. Dinya winî yanî, tabî, tabî, tahmînen yanî 400 ser bena, 300 ser, 400 ser. Mi rê 300 ser beno herhalde. He he. Yanî zek 250, 300 ser beno. Berxudar bê. Ti ewro tiya çi kar kenê? Ma tiya ban virazem, axur He he. Virazeno. Golkarê? Golkarê. Hı hı. Ha, dewa ma da. Rind o. Hı hı. Dewar ya uğraşmış bûme. Hı hı. Dewar no sera para keno vanê, ne ke? Para keno. Balcanî para nêkenê? Balcanî bol para kenê. Kay Vallahi. Emsal kerdî, lortî. Ama vano, to dî ke sifta, ya zerzewa hin dewar para nêkeno, ne ke ayna? Yanî. Qe bikro zî dewar daha rahat o. Hı hı. Dewar daha çetin o. Ya hewna de zerzevatî kes winî, inca bikaro, misir bikaro, yem bizo dewarî daha rind bi, ne ke? Yanî qe zerzevat para bikro zî, Çermûg nêroşeno. Werdî ya milet pa bîya înciraxe, şinê benê Riha. Hı hı. Ma vajin benê Entab, benê Malatya. Hı hı. Bol zorluxey pa anceno. Hı hı. Tabî mi rê karê reşberî çetin o. Ez o dewar ra hes kena. Dewar. Çiqas golik esto, dewar esto? Nika? Ma hona nêgirotê, ez o vana 20-30 sene bigêrî. Maşallah. Ya parê golko hazir yanî. Ya parê golka qayîl. Ê, Allah xeyrli kira. Hı hı. Ha, no jî birayê to, to rê yardim keno. Hı hı. Allah ci ra razî bo. Hı hı. Îşçî amê ma betonê axur eşte. Hı hı. Embazî va ez, muxtarê kotî yo? Muxtarê Birûtî yo. Muxtarê Birûtî yo. Ê ji wêrî jû deyrî yamiş karda. Ya vato, Budrano, baxçê gulano, ne zengo ne kerwano, Birûto zê barûto, akraga qina kerga. Raşt vato, ne? Raşt e? Qisey verîna tecrübelî yê. He. Ena şîîr kamî vate, şima zanê? Nê, na komutanî vate acaba? Wellahî nêzano ke. Mi rê ki komutanî vate. Ama qay lajê xalda mi vate. Neyse. Allah razî bo. Mesela, ziwanê ma wa televîzyon bibîyayê se, enê qeçkana ma zazakî qisey kardê, winî ya? Qeçkenê? Şima mi ra bol hes kenê? Raşt a? Bol tayê? Çiqas bol, hele vaje. Ha? Hele destê xo akirê wina, çiqas bol? Ama ziwanê ma televîzyon bibo rind beno, ne ke? Zazakî televîzyon bo rind beno. Ha? Tabî ya. Şima xo rê ca şinê kay kenê, ha? Seyr kenê. Winî ya? Ma çizgî film zazakî vejim ha? Vejim? Tamam. Evet, birayê ma Mustafayî newe jû çîyê va, seba va îhtîyacê însanî nêqezênê. Însan Allahu Teala winî dinya hera viraşta. Her bir çeşit însan, her bir çeşit millet viraşta. Ziwanî bol vetê. Hı hı. Yanî, zazakî dimlî televîzyon xeberî dano jî dimlîya ma û Dêrsimî mesela genelde ziwanê ucay qisey kenê. He. Ma bol qeçekê mi qe koke ci ra fehm nêkenê. He he. Bol tay fina ci ra fehm kena. He he. Yalnız îhtîyacê însanî jî nêqedeno. Allahu Teala winî heme çî dinya da ke çiçî ti vanê nê îhtîyacê xo bivînî, tim jewna pey ra vijîyeno. Hı hı. A ti vanê, ziwandê ma ya Soreg û Çêrmiga televîzyonî bibê, daha rind bin, ha? Sax, ma vajim qeçê ma yenê ke dimlî qisey kenê. Ê şinê okul tirkî ders vînenê. Hı hı. Bêrê ke dimlî ziwandê xo bivînê se, bo daha ma vajim benê şênî. Kultur, ufuk. Hı hı. Ma vajim bo ma jî fina qisey tirkî ziwandê xo mîyan van. No pêro ey ra yeno ravê. La ziwanê ma kardo la la, şarî kardo la la. Helal bo şarî. Ma pêro kerdo qarişik. Da helal bo şarî, da mar da şarî, mi sekim nêzana. Ziwanê ma kardo la la wele. Ema xeyret kim, tamam mı? Ma yöresel yani fekê Çermik û Sêwreg Gerger jî fekê Zazakî yo, lehçeyê Zazakî yo. Ma ney ser o jî bixebetîm ser beno yanî. He, xora no bölge ma vajim Gîskîs ya nakişte. He. Jew qisimê Adıyamanî, ê Çermûge, nîmeyê Şankuşî, Dimlîyê Şankuşî, nîmeyê ci. Kişta Sorege, na Dimlî no ziwanê ma tîya, pê de xora pê tepşeno Dimlîya ma tîya. Jewa yanî no bölge. Yanî ê Bîngolî nêmano. Veşî Bîngol. Ê Bîngolî daha farklı yo. O jî Zazakî yo, o jî weş o ama ê ma mesela babet na. Ya ma ziwanê xo gerek televîzyon akim. Ma şema bo mi ra. Soreg de xele bol o, ma zî golikî bol ê. Ecem de balcanî bol ê. Ma biroşim televîzyon akem. Winî ya? Ma televîzyon akem. Tamam. Ti jî benê muhabîrê ma. Ya ez beno müdür, müdür. Muhabîrîn jî beno de. Sifta tu de muhabîr ve ki tu de biyarî gündem ki tu de bado müdür ve. Nê, nê, bo mi ra. Şima perayên balcano biroşê mi rê biyarê. Goliko biroşê biyarê mi rê, yanî hendê xo. Vêşî nê. Çermik de müze akardo, sergî, kültür merkezi mi akardo. Xebera şima esta? Ha? Evet. Paro biyarê ca dorê mi bol ê. Dorî pir ê. Ma dorî pir ê kim se televîzyon a bîyeno. Tamam. Wala 32 tenê dorê min ê. 32 tenê dorê. Zaten para ra pir ê, perayên balcana ra anasê ma televîzyon jî akim ma Zaza Partîsî nam ro. Ya. Heme çî beno rehet. Yanî ewro ke dewleta kena serbest, vana her kes şeno ke Zazakî kanal akiro, Kirdasî kanal akiro, Erebî kanal, bi karo serbest. Ya yeter ki iş adamı ma, ya vajî, Tirkî aynı ma va iş adamı, karkardoxê ma, esnafê ma, destê xo bizê pê, ziwanê xo rê wayîrê bikirê, televîzyon melevîzyon ronê beno yanî. E canım, daha yanî zey verî no ziwan yasax o, Dimlî qisey me, Kirdasî qisey me, yanî gerçekten siyasetê Tirkîya o vera demokrasî îşte zek vanê, o vera winî şino yanî. Tayn bir rind e.